Cacciare insieme alla famiglia. Ma stanno? Harry, scusami se ti Sì. disturba, ecco, Sì. ma ti scordate le chiavi qua. Eh. Signora tu, Sì, saluta. sì, Signor, servo vostro. Buongiorno. A chi è? È un amico. Ah. Più che amici, siamo fratelli. Oh, vero? E io non sapevo che dico tenevo un fratelazzo, vero? E come lo chiamate? Ciccio ci va a dirle ai vostri comandamenti. Ah, eh. Signor, ma in questa casa a che ora si mangia? No, noi abbiamo già mangiato. È via voi, io sto di una volta fa, ma che sono partito dalla valina. Ma perché vedrà lì? Sì, perché mamma Tezzilla teneva una masseria tra Avolini e Montesano. Ah, come lo spiego con calma. Ah, sì. mamma fa mangiare qualcosa a suo povero giovane. No, no, ma lasciamo stare, io non qualcosa di sopra, se ne va a mangiare la trattoria. E che figura facciamo con mamma Tezzella? Sì. Ci capite, non vi preoccupate, io mi piglio un bello piezzo di pasta, una bella frittata, un piezzo di formaggio, un bicchiere di vino, vi faccio consolare. Evviva signore, quanto è bella! Signor, sapere che ha tenuto il cuore quanto è un confanato. Grazie, grazie. Voi sapete che figlio voi non mangia perché è scornuto. Vabbè, lo lasciamo solo. No, noi sulla chissà non potremmo lasciare, se no ce l'abbiamo resta a trovare. Ma quanta storia, ci capite, venite con me in cucina. Ah.